Saya lebih suka membuktikan apa yang orang lain anggap tidak mampu, justru bisa saya lakukan. Bagi saya, keraguan dan omongan meremehkan itu bukan penghalang, melainkan cambuk yang bikin saya melangkah lebih jauh. Setiap kali ada yang bilang kamu nggak bisa, di situ semangat saya justru menyala, karena saya percaya. Kepuasan terbesar bukan datang dari tepuk tangan orang lain, tapi dari momen ketika saya berhasil berdiri tegak, membuktikan bahwa semua yang dianggap mustahil ternyata bisa saya capai. Dan ketika saat itu tiba, saya tahu bahwa yang dulu mereka pandang sebelah mata justru kini jadi bukti nyata betapa kuatnya saya jika terus berusaha tanpa henti.